Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pecinta ondel-ondel, balik lagi nih, ketemu lagi sama Aye nih, Abdurrahman Channel. Kali ini Aye mau berkunjung lagi nih ke kedainya Cing Ucup, kedai Cibutok. Nih, coba deh ikutin deh keseruan Aye ngobrol-ngobrolnya nih sama Cing Ucup nih. Pokoknya mantep, seru abis deh. Yuk. Kembali lagi nih sama Aye nih, Bang Abdurrahman. Gelap banget, kagak kelihatan. Tuh, ayo sampai kagak lihat tuh jalanan mana yang cakep, mana yang jago tuh. Rupa-rupanya depan aye adanya Cing Ucup. Kagak salah lagi dah, yang punya gerai si Betok, Cing Ucup. Tuh, kita balik lagi, atau saya nih balik lagi datang kemarin nih Cing Ucup tuh. Udah tuh, melambaikan tangan tuh. Yeah. I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. Cangcingnya babe. Nih, assalamualaikum Cing Ucup. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cing Ucup, gimana kabar Cing? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo nih emang jauh-jauh Cing, datang lagi nih di mari Cing. Kagak bosen-bosen Cing. Alhamdulillah Bang. Alhamdulillah Cing ya. Saya kagak bosen-bosen apa namanya menjalin silaturahmi ya Cing ya. Justru oh, silaturahmi itu insya Allah akan menambah rezeki, menambah umur panjang. Nah kita. Itu kata Cing Ucup tuh, menambah rezeki umur panjang kita juga tuh. Pokoknya pecinta ondel-ondel, Cing Ucup ini yang punya gerai si Betok ya, yang beralamat tuh di Taman Wisata Air Cipondoh, tepatnya di Kota Tangerang kalau nggak salah tuh ya. Oh Cing, nih kegiatannya hari ini lagi bikin apa nih Cing? Ini tadi habis jahit baju buat ondel-ondel. Jahit baju ondel-ondel. Kemudian setelah itu baru kita pasang kancing. Pasang kancing tuh. Ini kancingnya tuh. Tuh, sahabat ondel-ondel tuh, lihat tuh. Cing Ucup nih mulain tuh pemasangan kancing baju ondel-ondel yang nanti diterap pemesanan Cing ya. Alhamdulillah tuh pemesanan, alhamdulillah. Sahabat ondel-ondel, kali ini Cing Ucup luar biasa. Pokoknya insya Allah di kedepannya ini Cing Ucup, pesanan lagi bludak pokoknya. Nih Cing, ayo mau tanya lagi nih Cing. Ini pesanan dengar-dengar katanya kemarin udah sampai yang ke Singapura. Tuh, Cing. Singapura. Alhamdulillah tuh. Alhamdulillah. Dan juga nih teman-teman juga nih pecinta ondel-ondel. Pecinta ondel-ondel, Cing Ucup juga nih, ya, kru peserta ponak-ponakannya juga nih hadir ikut pula bantu-bantu Cing Ucup nih di tempatnya Cing Ucup. Oh, alhamdulillah. Kita butuh bantuan dari ponakan, sambil ngajarin mereka agar mereka siap ketika membuka lapangan pekerjaan. Nah, lapangan pekerjaan, pokoknya ilmunya yang dikasih Cing Ucup itu harus didapetin, harus diambil. Tuh, pokoknya kata Cing Ucup tuh. Mental pengusaha kudu dibina, kudu ditanam sejak ini. Gitu. Ya, jangan jadi mental pekerja. Kalau mental pekerja repot, kita selamanya kulit terus. Ya, ya. Harus dibangun. Tuh, kata Cing Ucup, mental pekerja kita tuh harus tetap semangat. Walaupun kita nih masih bujangan semua ya, bujangan semua alhamdulillah. Termasuk yang kamera di belakang nih Cing ya. Termasuk yang di kamera itu belakang. Tapi alhamdulillah sih. Ya itu dia namanya. Pokoknya kita nih, saya nih datang ke gerai Cing Ucup, gerai Cibetok. Kagak bosan-bosannya. Kita tampilin dulu pecinta ondel-ondel. Pokoknya nih hasil karya Cing Ucup di kedepannya mudah-mudahan buat teman-teman yang lain-lainnya nih. Pokoknya kalau mau pesen datang aja nih ke gerai Cibetok nih. Pintu terbuka lebar. Pintu terbuka lebar. Untuk menjalin persaudaraan. Untuk menjalin persaudaraan tuh Cing Ucup bilang. Tuh Cing apa lagi Cing? Pokoknya Cing buat. Pokoknya kita jalin terus, kita sambung terus. Hablum minannas mesti kita bangun. Kemudian nanti insya Allah akan berlanjut dengan hablum minallah. Hablum minallah itu Cing Ucup sudah keluar dalilnya tuh. Hablum minannas wa hablum minannas. Tuh masyaallah. Itu mantep tuh. Cing Ucup tuh udah ngasih kita apa namanya dukungan sehat walafiat lah pokoknya ke depan itu. Cing, ini pesanan udah banyak Cing, produk Cing. Alhamdulillah Cing ya. Ini jadi sistem Cing ini dibagi-bagi pekerjaan Cing ya. Ya, ada yang penerapan kepala, ya ada yang kerangkanya Cing ya. Untuk satu ondel-ondel ini ada beberapa bagian ya. Pertama nyetak muka, nah kedua dia finishing muka sampai ngecat. Ada yang bikin kerangka, ada lagi bagiannya. Kemudian ada bagian lapisin spon, ada lagi bagiannya. Ada seperti itu. Mengapa harus seperti itu? Biar teratur juga biar terampil. Nah, nanti jika semuanya udah mahir, udah bisa semuanya, baru udah silakan dia mau buka di mana silakan. Ya, seandainya dia jika dia mau terjun silakan, berarti dia udah mampu. Jadi Cung Ucup ini ngasih arahan nih kepada ponak-ponakannya ya, hati-hatinya. Ya pokoknya tetap bekerja walaupun gitu kata ada kendala-kendala yang lain ya kemungkinan ya itu urusan anak muda lah, kita nggak tahu ya. Pokoknya support terus buat Cing Ucup dan Generasi Betok. Cing, terima kasih nih Cing. Ayo kita sempetin berkunjung kali ini Cing ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.